mataala. Tulimatai o lau vaai ia Iesu lo tatou tai. O ia lea e faamalosi mai. Ia sau atu le ola e favava, ua saunia i le Atua mo i tatou lana fanau. Pe a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. I le lagi i le ola e favava, e matagofie tele. Se i ou pese ai i le maota o lou matai ma ou olioli ai. Pe a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. O galuega uma sa e tiga ai, e te le toe manatua pea e vaai au lou matai. Ua e ulufale atu le olioli e faavavau, sa folafola mai e Iesu mo i tatou. O le lagi e faavavau a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. I le lagi i le ola e faavavau, e matagofie tele. Se i ou pese ai i le maota o lou matai ma ou olioli ai. Pe a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. Se i ou pese ai i le maota o lou matai ma ou olioli ai. Pe a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. Pe a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. I le lagi i le ola e faavavau, e matagofie tele. Oh, se i ou pese ai i le maota o lou matai ma ou olioli ai. Pe a ou oti, ou te manao ia ou toe ola mai. E ia te au le agaga o le fiafia e faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou malu i le itula o le afiafi. Malo lava le soifua, malo le tauatai. Ia lenei foi ua oo mai i le taimi o le tatou polokalame masani i afiafi taitasi, o le tau afiafi ma le Loa Bay. O a mai lou tau afiafi? Talitonu o lo o manuia outou uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia, ma so maua nei ola vaivai e taumafai atu ai le tatou polokalame e pei ona masani ai. Malo le soifua, malo le faatoatoa, malo le onosai i tiute o lo o feagai ai, ia, i lea foi aso ma lea aso, po o fea lava le atunuu o lo o e mafuta mai ai, ia, faatalofa atu lau polokalame ia te outou, ia, i lenei itula o le afiafi. Faapitoaugafa se faatalofa, ia, i auauna totofi a le Atua, ia, o lo o talafaauto i so o se tafa o lenei soifuaga, ia, ona o le taumafaiga lava, ia, o nisi o agaga, ia, aua lana feau ma lana galuega. Ae le gata i lea, o le tapuaiga mau a nai tinā ma tamā matutua i so o se afioaga, ia, po o so o se atunuu foi o lo o mafuta mai ai, faatalofa atu lau polokalame ia te outou, malo lava le onosai, ia, i le a pulisia ai foi i tofaga, ia, ona o le tulaga ua i ai, ia, le soifua. Ia, ae aemaise le loaloa o le tatou polokalame, ia, i nai paaga, ia, aemaise o le tatou atunuu, malo lava le onosai, faamalo atu lau polokalame i lenei itula o le afiafi. Talofa, talofa lava Mister Gago. Talofa Fresh Murray, ia faatalofa foi le tatou atunuu na o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, ia faapena foi ma luga o le tatou website, faapena foi ma le tatou Simple Radio app. Faatalofa atu, malo lava le soifua i le tatou atunuu. Ia talitonu ia tausia ia manuia uma tatou i le alofa o le Atua i lenei itula o le afiafi. Ia o lea ma te live sao atu lava i nei fale launiu i le nofoaga o Tama Aulelei ma Teine Aulelei, ia ma auala fai a sino faaletonu. Malo lava ia, se taimi ia ona e faafofoga mai lea i se tatou tala o le tau. Ia, a o le tulaga e i ai le tau i le aso, ese le manaia, sulu manaia le la i le aso i nei Samoa. Ia, ou te le iloa i isi vaega o i nei Apia, Murray. Manaia o le tau i nei Apia e le o timu. Ia, masalo ea o le taimi foi lele sa timu ai lava i aso Murray, ona o le tulaga sa i ai le tatou palolo. Ia, a o le taimi nei, ia, ua toe foi lava le tatou tala, tatou tulaga foi o le tau i le sulu manaia o le la, e pei ona i ai. Fai foi si tau vevela laitiiti o lenei aso. Murray. Moni, e fai lava sina vevela o lenei aso, le aso lua, le aso 22 nei o Oketopa, fai lava sina vave le alu a le masina a. Ia, a o le tulaga ia o le tau ia matou, ia, o lea lava e sao le tala o le tau, tele lava ina tou vava timuga, e pei ona i ai le po anapo, ia, a o lea se i load le tatou tala o le tau, ia, ona iloa loa lea o le tala aloaia o le tau ia lenei aso lua, pe po o a foliga o le tau o le a tatou vaai atu i ai, ia, ae o le vaai atu lena. O le itu e faafetaia, ia, o lo o maua lava le savili, a. Ua i ai isi aso e fai o le vevela se i tulou, ia, a o le pe o le savili, a. Ia, o le vaega lena e pei ona faailoa atu ia matou lava ia i inei i Samoa, ia, fai lava sina vevela o le tulaga o le tau o lo o i ai. Ia, ua laki lava nei mea o wiliwila ma aircon ea po o a ea, ia, ma vaega faapena, ia, o lo o tau talia le tama o vevela. Ae se i tatou o atu le tala o le tau, ia, o lea lava e load. Ia, ae toe faatalofa atu ai i latou o na ua mafuta mai luga o le tatou polokalame, Ia, ia. tatou YouTube. Ia, masalo na ua share atu te le iloa ia, ia, masalo, ia, lau faatalofa atu se vaega sia i ai Paulo Tosi, talofa lava Paulo, faafetai lava Paulo le mafuta mai. Pena foi tu 58, faatalofa atu mo le lua, mo le, mo lua afioga Aulei, mo le polokalame manaia, talofa. Filipo Leolai, ua le faatoa toe mafuta mai. Sorry, pe a Filipo gasegase po o le mea na malaga ka malo se mea. Fai mai, fai mai auala manaia le omoomo. Fai mai auala manaia le omoomo. Ke iloa la ngai nei Samoa ka. Ia, fua nai loa le. Fua nai loa le tulaga le ua le auala o Falelauniu. Ia, masalo. Ko le mea o le talanoa mai Falelauniu. Masalo. E malo Filipo. Ia, masalo i o tala ave atu le auala. Ia, a ou te iloa Filipo le, ana faapea sau Filipo Murray. Leva na sau vaai tatou, leva na sau tatou feiloai. Ia, ae ona o le tulaga foi lele o la e vaavaai mai ia o le tala e tau atu le omoomo. Ia, e leaga o le se tala, o se tala pepelo le tala lea e tau atu. E fai o le emoemo, o le omoomo. Emoemo. Le omoomo. Ia, a o le o le a foi le isi tulaga, la le isi, la sau vaai i le auala, e omoomo. Le fua. Le isi ngā tulaga o ke iloa, o pesi ai le fulu ma le vaaia foi o le ua amata ona i ai tagata ua amata ona o toe vaai ai mai lea o le mai mata se i tulou. A o le mea e laki ai e le o pipisi. Ona o le mea lau vaaia, oh, ka se pefu. Lea ua lea ua feoloolo mai le itu lea matou le Mister Gago ona o lea ua toeitiiti lava manaia atu le faiga o auala. A o le taimi la lea na feagai ai loa ma le pefu, ia, o le kia o le ea o taavale ia i luga famalama, e matua le mafai lava ona e tietie se taavale i lalo famalama ae feagai ma le pefu lena. Ia, e masalo e maua ai foi tatou i le faamaimata. Pe afai e tilotilo ma i aso uma le pefu. Ia, e pe o ananafi e sa matua faaletonu lava lou vaai ananafi. I le kiga foi lele, a lea ua ou manatua nei, ia, o lona uiga o le auala pefu, o Falelauniu. Pefu. Mai Filipo Leolai, talofa lava lau Afioga Fuiava ma le Princesse ia Marietta. Manaia tele ia le Princesse. Ka fe so le le manaia o faasaunoaga. Faafetai lava le faaeaea Filipo. A masalo a tatou o le tatou tala tau, o lea ua taunuu mai. Ia, o le tatou tala nei o tau pei ona tuuina mai e le Ofisa o Vaai Tau. O le faapea mai, o a ua savili o le vai Toelau, savili mai Matu i Sasae, agai i le tuaoloa po o savili mai Saute i Sasae, o lo o ufitia ai pea Samoa faapea ao ma nai timu i nisi o taimi. Mo Upolu atoa lava i le po a nanei, o le fai mai tala le tau e lagi lelei seia vagana ai nai timu i le afiafi. Ae mo le aso a taeao agai atu i le Aso Faraile, O le fai mai tala le tau mo Upolu atoa lava, o le a matele i ni lagi lelei se i vagana ai timu puo o le a i ai. E faapea foi la le motu tele i Salafai, atoa lava i le po a nanei o le faapea mai le tala o le tau, e lagi lelei seia vagana ai nai timu i le afiafi. Ma le agai atu i le aso a taeao mo Puleono, o le a matele i ni lagi lelei se i vagana ai timu puo o le a i ai. Ia, o le tala lena o le tau. E masalo ai ua ala ona vevela o le palolo. Ah, aua e, o, o tausaga uma e matauina e tiga na timuga. Ua laki palolo o lenei tausaga ua vaaia e moi lava e, o isi tausaga pe ia fa foi lele, ah. A o le vevela ia. Ah. Ia ae o le faafetai ai i le Ofisa o le Vaai Tau mo le latou galuega fita i aso uma aso uma, le tuuina mai pea o le tatou tala tau, ia aua lava lou silafia. Ia, o vaega e aga i ai le tau, ia ma fua i ai ia tiute o lo o feagai ai ma oe i lea aso ma lea aso. Ia, na, tau tala na tau i lo saili nei se tatou kamupani ma se pisinisi foi. Ioe, na te lagolagoina. Ia, tatou tala tau. Ia, afai o na e te faafofoga mai, ia, i sau pisinisi po o sau kamupani i Niu Sila, Samoa, Ausetalia, so se atunuu lava lalolagi, te manao e fia faalauiloa atu, faailoa atu lau auaunaga ina ia iloa tele le toatele, ia, o lo o i ai le avanoa e Taimi lava e fai atu ai tatou tala tau i taimi foi e alu atu ai ma lau pisinisi ma faalauiloa atu. A lea faatalofa atu ia Tagaloa le, le, le Tagaloa, le mafuta mai Murray. E mai talofa lava o lea ua faalogologo atu i le lua program. Faafetai lava Tagaloa le mafuta mai. Masalo ua maua le e tatou Lea la la viu atu a, ia iloa atu ai foi nai uo ma paaga o lea mafuta mai. Ia ma tatou talitalie faatasi i lenei itula o le afiafi. Faatalofa atu ia Mika Solaiete, fai mai talofa lava a le lua vaa seelua nei faafetai lava Mika. Ia ma Petiso Moevao, talofa lava i le lua vaa seelua. Ia, mea o le vaa lava e see, mea la e see ai le vaa, le vaa seelua. Ah, e tauvaga vaa foi lele le taitoalua. Ua le toe faia la mea i la aso foi lele, ah, e vaa e ave ka vaa seelua. Se kalosaga e a muamua le kalosaga. E le komiti o o o le o le keuila. I la kalosaga po o le fua foi. E ave ka vaa seelua. Le muli muli o le ta vaa seelua. O ke ke loko vaivai faapena, pea la e se wai wai lo. Faatalofa atu foi ia Faasee Leota, le mafuta mai, faafetai la Faasee Leota le mafuta mai i nai Brisbane. A, ina, masalo, masalo tu tu taunuu atu le tatou lisi o i latou na i le tamaitai o Fresh Market. Fresh Market, ia, a, tele foi ia nai news nei aso, a, pei ona e auai atu ai foi i le code. Ia, e faapena foi ia mea o lo o tupu lava i le tatou atunuu. Ia, masalo, ia, tele, masalo la, tele nisi news e maua atu. Ia, ae pei o le mea sa ou asiasi atu ai au ia analeila Fresh Murray i le tatou Fiafia Park le i, a, i tonu lava i le mea lea sa, le mea lea sa i ai le falepuipui ma lou silafia. Ia, o annex la ma le falepuipui Tafaigata, le mea sa i ai muamua le falepuipui, sosoo ai la i ina le, le, le tatou paka na, na ua faaigoa le paka o le Fiafia Park. O se manaia. Ia, masalo. I ina tonu lava ua ou lavetala, i ina tonu lava Faigata atoa Falelauniu ona o le manaia o le latalata mai nei, o le manaia ia. Ua taua e le Mister Gago le tulaga lea. Faafetai ai le tamalii nei o le atunuu ia Tupai Bruno. Ia ona o lona foi sogasoga ia ma le tulaga e taumafai ina ia ave Samoa i le tulaga o lo o ua i ai taamilosaga a le lalolagi o nei vaitau. Ua tatau ona, ou te iloa o Samoa le atunuu muamua o le Pasefika o lea o le a faia se zoo, ia po o le pa manu se i tulou, i le gagana faafaigofie. Ae le gata ai lea o taaloga la ia a tamaiti. Aua e pei ona silafia, e pei e tai faatasi a once every 2 or 3 years ma oo mai ia Bruno ia ma lana vaega foi. Ia ma tatou rides ia mo nai whanau ma tagata matutua. Ia ae peitai o le la tāmau ai loa i nei tatou Fiafia Park. Ia o le a avea loma tulaga o le a ave i ai nai whanau i aso uma ma weekends uma o se mea o le a tuli matai taulaga. E fai a sina faaeteetega o le vaega lea o le atunuu. Au komi foi e faafetai ai lenei tamalii o le atunuu ae o Mr. Lau. O le manaia ia o le taatia mai o le ata pe a uma. O le Fiafia Park, oka oka ai o le a malamalama uma le mea i le pō. Ma o ke iloa o fetau tonu ma le lakalaka le Kilisimasi. Sao lelei, ia, tasi foi na fesoasoani mo le tatou STA, Oi, le tatou Samoa Tourism Authority, ia o lo o Te iloa le a faaopoopo i luga o brochures a le STA. E avatu ai foi nai tagata i atunuu mamao le afiafia e omai ma afea Samoa, ia, ma sue le tatou su. O tatou o le atunuu maua le Pasefika e le o kalapepe. E leai se su a Fiti, e leai se su a isi atunuu o Tonga ma tatou le atunuu muamua lea foi la faavaeina lea foi vaega taua. Faatalofa atu ia Fono Faavae Magele. Faamalo lava le polokalame manaia ma le matagofie, e pau lava le popolega o le malolosi o miso o Mr Gago. Ae se i tau faamalifi mai oe le pulinisese. Se malo Fono Faavae, faatalofa atu a Chang Williams, malo lava le mafuta mai. Ia, ma i latou o le mafuta mai ae le o mafai ona comment, ia, faatalofa atu lau polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia Ann Chang, o mo ia Ann Chang Williams. Ah, Chang Williams. Miss mai se me me se atu se palolo ma pea faapea mai e o ia le la sponsor ina tatou talo tau fa me me se mai o le la. Tai lava a Ann Chang Williams Mika so f me mangaia ngā ua fai i ngā le Fiafia Park ngā la kele mango le su. E manatua Mari, e le faapea foi na se Fiafia Park o e lua pusa o luma ia mo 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 swingi Right, vaega faapena. Ia a o tua ana i le su. Tusa la le manaia ia o lenei Fiafia Park. Ia e le gata i le ofa le aiga foi o le a fai ai. Oi oi. Ia ma le isi vaega o le a matuai tele a galuega. Ia aua e a tatou fika i ai Mr Gago i le faafofoga a le atunuu o tupulaga le vai vai base lea le tele le au gaoi se i tulou lava. E le toe tau alofia se faamatalaga ona o lea foi na ou vaai ai i le Aso Toonai na ou alu e asi lou uso le i Nuu-fou. Ae e foi mai, la e fai e kukuliga a le a se tama o le customs po o le tiute ma nai tuaoi ia la e i ai ma lou brother in law la e taumafai ua maua. A o le mea la ua le mafai ona sau fafo la ua trap totonu o le faatoaga foi a Saina i nai nuu. Fai mai e fa i ma amio a le auliga le osofai o fale i nai nuu. O le uiga la o le faamatalaga, talosia ia ia o e sue galuega i i a Tupai, ia tuu ai le gaoi ma le tagovale ma le manao fua i mea a tagata i tuaoi. A, se taumafai e tuu. Ke iloa oe, o le isi lea mea o lea ou te maitaua i le faamasinoga i aso uma aso uma o le utuva, talepe fale gaoi fao meatotino, talepe fale gaoi fao meatotino. Lea foi na tulai agi ai le isi maita'i igoa ia Catherine. Se uma la aku i tatou tala mai Samoa, soli, ua oo i teine. La foi e tulai gaoi fao meatotino tau faavalea, a, ae na loka muamua foi i le 4 tausaga o le mea lava lea o le tau faavalea ma le gaoi, a. Ia ae fai mai e oso a oso ma le ato a si afioga faletua ia Liganoa le toalua Paku kia Vasue. Le sa avea muamua ma Faamasino Sili. Oso a ma le 6,000 Amerika la i totonu. A, se taimi la i luma e faafofoga i tatou tala mai Samoa. A o le faaataata atu lena tulaga lea ua i ai le tatou atunuu. Pei e faatātā lafoga ai e le manaia foi lele. Ua faateteleina ona o le a? Leai ni galuega. A ua manao le loto i le tupe, ua manao le sikaleki se i tulou po o le tapaa o le fagu pia, a ua leai se tupe. A o le mafuaaga la lena lea e tele ina iloa i totonu o faamasinoga, o le factor o le no money, ona e manao fua lea i mea a le lua te tuaoi. Ae kai pei o faamasinoga lena o ia nafi, a, lena e i moliaga o le alii o le talepe fale ia ma le gaoi o le 2,000. Ia, a lea e tetee le alii, malie ia le faalogologo atu i le faamasinoga la, e tetee le alii i le i le talepe fale, ia ae ioe i le. Ae ioe i le avega o le 2,000. 2,000. Ua ou a kala ananafi i le alii na a. O le ala ua o ke iloa, o ke iloa la e oo le aka le afioga ia Alii Atau o le Sa le alii faamasino. A le fai atu le aka o le Sa. Aisea e te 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 e talepe fale a la e te ioeina le ave avega o le 2,000 tala. Le fai mai, Mo ka eu eu ma le fasilaau. Mai sa ku whamalama. Ku whamalama. Tua vai lima o le giraffe foi lele au mai totonu. Ah. Le manu vaiga o le mea ua leva ona faitau e le tagata o le loia o la e iloa le mea lava ke eu koe iloa. Ia, so se, so se mea lava i ke kaga ua e gaoi Ah, o le kalepe fale. La ua kago lou lima i le whamalama ma mea faapena. Tusa foi pe tele i alu i totonu o le fale ae tu i fafo ma gaoi mai se mea i totonu, o le mea lava e tau o le kalepe fale. Ia lana sa iloa e le alii ia moliaga la e lua i le tulaga lea o le kalepe fale ma le gaoi. Sao lelei, o ia, o le mafuaaga lava o le O le mea o le mafuaiga le tele o le au gaoi a pe a o le tulaga lena o le lelei o se tupe. Ia a a la i ai mea la e manao ai, na pei o le sikaleti, o le pia, ia a ko ia mea ai ia le aiga aua e le o se mea, ou te talitonu au ia e le o se mea E le o alu aoga i se mea i se aiga nei mea. O le pia ma le sikaleti. Faaalu a le maluaga o le pia aua e oo a le tulaga lena, a toatele lava tupulaga ua aafia i fualaau, vailaau faasaina. Ia, a la tau e nisi o le tatou atunuu o lo o i ai ni latou aso soifua i le aso, manatua mafai ona auina atu latou aso soifua ma aso fanau a le tamaiti ona o lagolago malosi mai a le tatou Freight Plus. Ah. Ioe, e ke iloa, ua ou te faatalofa atu ai lava i le Afioga ia Faumui, ia aemaise o le Afioga ia Tuiloma, ma le Pulega ma le Aufaigaluega Freight Plus, faafetai tele le agalelei, manatua sau faamomoli o le pisapisa atu lava ma tatalogo atu pea Masefau i tuai, a, ia, se faamomoli mo nai ou aiga i Samoa nei mo le Kerisimasi, ia, faafesootai, ia, i nā i le Club Arta, a, faigofie ina e sueina le tatou lālā na e mafai ona aumai faamomoli nei Freight Plus, ia, pe faafesootai i luga o le page a le Freight Plus, i luga o le Facebook page e te maua mai faamaumauga o le telefoni vaega faapena e te fia malamalama ai. Ke iloa oe, whakauloa ifo le aso soifua le afioga ia Leala i Tangamoa, a Sufali Sione. Ia, ua maea le polokalame ananafi o se tasi foi o tatou lagolago autu foi o tatou polokalame, ia, le afioga ia Leala i Tangamoa, po le po le tamaitai la lelei ia Sufali, happy birthday. Ia ou te iloa, ia ou te le iloa pe fia tausaga e vaai nei ma e taga'i ai a Sufali pei lava la faatoa lualua. 18 la o vaai ai. Ai, Lualua la. Lualua, ia lama matou amata na tease, ia o amata. Ioe wai tease. So se koiga vaai au ia laitiiti. E laitiiti. Ia lau vaai ia oi o le 5 tausaga. Ah. Ai le kolu. Fio lae alii. O matou ua tease o. Ua fai keke a le fanga miso o ega. E pe le kala le siko inga mea te au i New Zealand. Ai o la faigaluega la fai susu ke me fa o la tua i nei. Nga fai susu le la koe susu. Ia a fa to ina lau makua pe se mea 70. Ia ai la le silo makua nga ngo ya lu isa. Alu isa o le maoli o le maoli foi. Ia. Nei o le 24 Vaai loa le koiga 75. Le ia le vaai a James Bond. Ia ua ia loa tasi na tulaga e maua ai foi tamaitai. Ia e inu foi tamaitai. Ia e o le vaai foi la tamaitai i le toeaina. Ia o le matua aulelei lava le vaai a le tamaitai i le toeaina. A mea na te tele ai tamaitai lea ua vaai ua nonofo ma toeaiina. I le i le Mo ingai o ngā le olaga atoa. Wai wan se le o ngā loa e veri sola. E foi ou te vaai i tamaitai na, o taimi uma ou te vaai i latou post. O la ia ia le ipu vai nai taimi uma. Oh. So fai tu la o ingoa le waina. So e matautia foi la faiga le red wine. No. Ah, ingoa e mikimiki au vaai aku ia, a le au lelei ia se ana toeaina na vaai. Ia, a o le tulaga na i ai le sui o le vaai. Ia, ua e 70 tausaga o outou Pe a oo mai foi tausaga na, ia ua aulelei foi tagata uma i lau vaai. Ah. Ia, ae faamanuia atu foi le aso fanau o si ou atalii, si ou atalii le ua atoa nei lona 28 tausaga, e susuga ia Trent, Trent Komengamo. Happy birthday, Trent. Ia, o, o la e fai ai lau polomisi le alii lea. Ah, e leai se mea alofa e avatua ia te ia. Ae oo loa i le taimi e fai lona faaipoipoga, e fai atoa le faaipoipoga. Ah, O le ulu matua lena. Ia, aua ou te iloa, e le taitaia ona faaipoipo. Aisea? Ua, o sa ke promise ai foi lele, ah, fai atu, e, e, e le, e leai sau mea alofa e avatua. Ae o le taimi lava e te faaipoipo ai, ia, ou te faia atoa lau faaipoipoga. Aua ou te iloa ai le taitaia faaipoipo. Ia, aua e leai se taimi, e leai se taimi o i ai. O mea te fiafia ia, mea fiafia ia foi lele aua ua alo ke mautinoa lau promise lea, e le taitai ona ona taunuu. Oi, e ke iloa la oe e faaipoipo atu. Ia te vai le te taunuu. Ia wa te ma ia te te taunuu pe o fai atu i se o ka lima. E kiki au, e le faatoa 16 tausaga lenei. Ae fai mai, o ia lou fale o le teine. E le mafai ona fai sau teine seiloga e fai se teine o lou uso matua. Fai mai tata e mea kala kia. No, mi ngai nei ala sau teine e fai. Wa he he se ke ia ma makua. O luna la, o lou olaga atoa la i sau teine. Ah, o ma e le se ke ma pa ku sala ha ku le ni la le ni. Ia o o o ka fai o ponga o te ma. Ia a e o te te loa ia ia o na ni ni so ponga te a. Pena wala ni le kiki la fai. Ia lo mo na la ia la. Ka sia la makamaka mai Trent Trent. Ale ka pa fai ni o ke ke sifia. Ia o te le pa sia ia wa te no ko ia to lo mari ia te lo foi te tatou fai pas me fa ma nga la so fo a. O te lo e e tupu ma so ai no first man. To fatama. A o ko ko fatama e o le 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 le. E o ma te me nei o 30 tupu le seri ia ka fast food. Le ia to rua fai. A te le lo pe sia ai au le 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 ori. A Excuse me. Mo tau tau ma mai o iso le. A i le i le Filipo lo la i o tau tau Filipo. Tau tau mai fua o ia mo le mai atia ana funga ai fopis. Ia ma pesi tuala lo mahu mai talofa ma lo nga lue watching from my my now fa pilani. Talofa e ina e mamelua le fanga o tama au le nei ina e mamelua. Amari ia a ia o le inisi o te fanga tina la tasa fo le so a ta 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 pesi. Nei e pau na misi o le a o le manatua nei taimi. O le o le afioga ia Ale Taomoa, ia po o le pule o le tatou motoga. Ia faatalofa atu ai i le itula o le afiafi, faamanuia tele le Atua ia i lou soifua le aso ananafi, ia faafualoa lou soifua ia aua le tautuaina o le atunuu e ala i pisinisi. Ia mai latou uma lava taitoatasi na soifua mai le aso 22 nei o Oketopa. Happy birthday to you all. Faamanuia tele le Atua ia te outou ma toa soifua. Ia saga tului pea e le Atua nisi aso ia ua lava ia la outou tautua faifaipea i totonu o aiga o nuu aemaise Ekalesia. Ia ae toe faafetai ai i le tatou Fred Plus mo le lagolagoina pea o tatou faamanuiaga soifua ma se Matou le 1 bar 14 ina i stamaki fakatoetoe ia na i ai le tatou ofisa na le tatou Fred Plus i ina i Ottawa. Ai nei papatai tausaga i tonu lava ma le tatou club Alta ia a aua ne galo e toe sui foi ina ia e lafo mai ai o loa ma faamoli manu lava le io Christmas. A la tatou ate atu pesi a ma. La tatou o sina malologa ia taliu mai ia ona Talanoa atu foi lea i nisi foi o issues ia a o le i tuuina atu e tatou tala mai Samoa ia e pei ona masani ai afiafi o status. O se fautuaga mai le Faalapotopotoga Malosi Faaeletise. Totogi vave lau pili moli ae le i atoa le 30 aso talu ona e taulimaina. Aua ka fefe ua unga lala se pusa faamolemole kuli se kama se kasi malulu i a mole alofa mai vai lima faamolemole. Tagi mai se Tiger, tagi mai se Coca-Cola, tagi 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 mai le Rasta, tagi mai se Vaini. Single you. O se fautuaga mai le Faalapotopotoga Malosi Faaeletise. Totogi vave lau pili moli ae le i atoa le 30 aso. talu ona e taulimaina. Please on the track. Sick, sick with it, crew, let's go. Sick, sick with it, crew. Please on the track. Let's go. Sick, sick with it, crew, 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 crew. Fiafia e toe faatalofa atu i le itula o le afiafi, ia, i le au faausi mai o le faatauina atu lenei paelo palolo i le tau e 2000 tala Samoa. Mo le faafaigofieina o lenei mataupu ua faamaonia ai na alu atu loa le taulealea lea ma lana paelo palolo e faapea ona faatoa maea ona taina mai le sami i le vaveao lava lea ma faatauina atu loa i le tama faipisinisi lenei, ma e le i ai ma se manogi leaga se i tulou na faalogoina i lea taimi ina ua sasaa ese i le paelo a le tama faipisinisi lea. Peitai o le itu na faateia ai lenei tama ina ua ia sasaa i lalo o le paelo le amata ona falai le isi vaega o le palolo ae faalogoina ai loa se manogi leaga. Ina ua ia taumafai e suesue palolo nei na vaai ai ni otaota o tagata se i tulou. mai nei Palolo. Faaalia e lenei tamalii faipisinisi e faigata ona ave lana mataupu i leoleo ona e le iloa pe tuuaia faatau Palolo pe o se faafitauli na afua mai le vaveao na ta i le Palolo ae amio valea ai se tagata se i tulou na ta Palolo ai lea vaveao. Ua aumai ai se fautuaga lenei tamalii faipisinisi le au ta Palolo e tautuana ai mataala i tulaga faapea ona e i ai lava tagata e aunoa ma se mafaufau ola ma se mafaufau alofa ma e tufanua foi amioga se i tulou e latou te faia lava tulaga faapea e pei ona aafia ai o ia. Aemaise foi masalo e le o iloa e taulealea na faatauina atu ia te ia le paelo palolo lenei ia le faafitauli e pei ona tulai mai. O se faafitauli muamua lea ua faalogoina talu mai talaaga o taga palolo ua oo i ai se tulaga faapea ni palolo e faatauina atu mo le fofoga taumafa o tagata lautele o le atunuu. I le faafitauli i le tau o palolo o lo o ua vaaia ai e mai le $200 le tau laitiiti e agai atu i le $50,000 Samoa, na faapea ona tapa ai e Tala mai Samoa se faamatalaga manino mai le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa pe le o i ai se latou vaega o Tulafono Faafoeina o Tau Oloa e mafai ona faafoefoe ai tau o lenei i'a e na o le faalua ona sau tausaga peitai e le mafai ona maua se avanoa mo nisi o le vaega lenei o lenei Matagaluega a le Malo. Nisi o tala taeao nei la le tulai ai luma o le Faamasinoga Faaitumalo ia se mafine suafa ia Catherine Faalogo e tali moliaga o le gaoi ma le faameatotino e pei ona tuuaia ai e le itu a leoleo. E pei ona fofogaina i luma o lana afioga i le Faamasino ia Leota Raymond Schuster, na saunoa ai Leota o le a tuuina atu le mataupu a le tamaitai lenei i luma o le Faamasinoga Maualuga ona e fai si ogaoga o moliaga e pei ona tuuaia ai o ia e le itu a leoleo. Ma saunoa i ai le tamaitai loia o le itu a leoleo, na saunoa i ai le tamaitai loia a le itu a leoleo ia Repson Metiti. Na faaalia e le tamaitai lenei a Catherine ina ua folasia tolaulauga o lana faila e le tamaitai loia ma taua ai na falepuipui muamua foi Catherine mo tausaga e ono i moliaga o le gaoi ma le taufaavalea. Ae na saunoa le tamaitai lenei e leai e le ono tausaga na falepuipui ai e na o le fa. Peitai na saunoa le afioga ia Leota o faamatalaga uma na e mafai ona ia faasaoina i luma o le Faamasinoga Maualuga pe a valaauina lana mataupu i le aso Gafua o le vaiaso fou. I nisi o vaega o le tolaulauga o lenei mataupu o lo o faaalia ai faapea, o le tamaitai lenei o lo o tuuaia lona ave faagaoiina o le ato a le faletua o le afioga i le i le sa avea ma Faamasino Sili o le Faamasinoga a Samoa i lona faleofu i Apia ina ua oo atu ai le tamaitai lenei ma fai i le afioga i le faletua ia Iliganoa o ia e fia faatonu ni ofu o le faaipoipoga a lona tausaga. Peitai, ina ua tu i luga Iliganoa e alu e sue mai se tasi o laei i le faleofu, ae oso ai loa le tamaitai lenei ma le ato a le afioga i le faletua ia Iliganoa o lo o i ai sina i tupe e 6,000 tālā Amerika. O le aso Gafua la le vaiaso fou lea o le a fogaina ai le mataupu a Catherine i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le aso lea ananafi lea na tulai ai se tinā talavou i luma o le Faamasinoga Faaitumalo e iloiloina sana talosaga i se poloaiga a le Faamasinoga e le mafai ai ona toe latalata atu lona toalua ia te ia ma lana fanau po o le protection order. O le tinā lenei mo le silafia e le au faafofoga o lo o molia i moliaga o le faaomanua tugā ma o le aso Gafua vaiaso fou lea e fuafua e tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga. O lo o tuuaia o ia i lona faaaogaina o se vaivela e faaoo ai manuaga i lona toalua e pei ona aafia i nei gaoioiga ma mu'a atoa i le tele o vaega o lona tino ona o le vaivela. O lenei faalavelave na maua ai e Tala mai Samoa ni ata na tapueina o manuaga o si nei alii na aafia le vaivela ma o lo o tuuaia e mafua mai ona ua masalosalo le tinā o lo o molia ua i ai se faanunumi o lona toalua ma se tamaitai o le fale faigaluega o lo o faigaluega ai lona toalua. O le taimi nei o lo o tau faamaea suesuega a leoleo i lenei mataupu ma fofogaina ai luma o le Faamasinoga Maualuga i le vaiaso fou. E le o le taimi muamua lenei ua tulai mai ai ni faalavelave faapenei e tuuaia ai tinā e ala i le faaooina o manuaga i o latou taitoalua e faaaogaina ai lava le vai vevela. E pei foi ona aafia ai foliga o se tasi o tamā mai Vaiusu i le tausaga ua tea, e pei ona vaivela ai foi o lona toalua se i tulou ona o masalomiaga o sana faanunumi sa faia. O le tatou tala mulimuli ua faamaonia mai le maea ona tuuina atu e se faatoesega tusitusia alii ma faipule o le afioaga o Vaiusu agai i tagatanuu o Saina i Samoa nei ona o le maliu o se tasi o alii Saina i le lua vaiaso ua mavae ma ua tauvalea ai ma le igoa lelei o Samoa. O lenei tusi na tuuina atu i le Amepasa a le Malo o Saina i Samoa ia Xiao Xiaolan e pei ona faaalia ai le faamaualaloga a alii ma faipule o le afioaga ma faaalia ai o lo o tiga foi i latou e tusa o lenei faalavelave e pei ona tuuaia ai nisi o tupulaga talavou o le latou afioaga. E toafa alii talavou lea ua taofia nei e leoleo e faatalia ai le aso Gafua o le vaiaso fou e tutulai ai latou uma nei i luma o le faamasinoga i la e tali moliaga e fasi o tagata faamoemoeina atoa ai ma le talepe fale ma le gaoi. O le aso 2 o le masina fou lea ua faaalia o le a toe feiloai ai alii ma faipule o Vaiusu ma faatea ai loa alii uma nei o lo o tuuaia ma o latou aiga mai le afioaga ona o le talitonuga ua tauvalea le afioaga aemaise o le igoa o Samoa i nei tugaga le mafaufau ua latou faia. O lenei faalavelave na faaalia ai e silia ma le $100,000 Samoa seleni na ave faagaoia e nei alii mai le pisinisi a le alii Saina o maliu i Vaitele ma faaoo ai maluaga i le alii ua maliu ma nisi alii Saina se toatolu e faaaogaina ai ni aga ese. Ia, o se faaopoopoga la o tatou tala mai Samoa e pei lenei afiafi i le faafofogaaga a le atunuu, ia e pei foi o nisi o mea ua faapea ona tutupu i totonu o si o tatou atunuu, ia e pei foi ona i ai ia le tulaga e pei ona i ai tatou tala muamua lena, ia, e lagona ai lava le faanoanoa ona ua oo lava i tulaga sili ona le mafaufau se i tulou le gagana faafaigofie, ia, i tu foi ma aga a nisi o tagata, ia, aua e le mafai lava, ia, ona alofia le gagana ia pe a oo ina na oo i tulaga faapea, ia, e pei ona mafatia ai se tama faipisinisi ona o le gau o sana seleni tele, a tau 2,000 i le taimi lenei e le o se tupe laitiiti, ia, a o lea ua gau, ia, ona e faigata ona gaoioi se tama lea, ona o la e tuu i lona mafaufau, e le iloa pe le o si taulealea e ana le palu, ae le iloa po o le taimi na ta ai le vaveao ai le iloa e pogisa. Ia, ma tulaga faapena, ia lea ua i ai le aafiaga tele lea pei ona tuuina atu. Ia, ua fefiloi ai palolo ma tulaga faapena o otaota se i tulou lava le faafofoga a le atunuu. Ia ma nisi na o tala, ia i mea o lo o tutupu i le faamasinoga i totonu o si o tatou atunuu, aua o le tele lava o tatou tala, ia o mea o lo o tupu i tatou faamasinoga. Ae ou te iloa o le a tatou o i sina malologa taliu mai, ia o le faaiuina o tatou polokalame, ia mo le faafetai i nai pisinisi aemaise o le faaiuina o tatou polokalame i lenei foi afiafi. Malo lava le onosai. They've had Vailima before, but they're surprised to see that it's sold in New Zealand. So it's kind of like showing us a real weakness in our distributing at the moment, that we can open up and expand into the more boutique areas. So we've had a lot of people around the city saying that, oh, they want to know where they can buy Vailima throughout most liquor stores. Around about 90% of all liquor stores in Auckland stock Vailima. And recently we've been approved for food stuff, so it should be hitting Pak'nSave and New World by next week. But the German history behind Vailima, how the Germans set up the brewery, then they kind of put two and two together to see where the taste comes from. And they like the taste? They love the taste. Especially with the new Pure, Vailima Pure. We've had a good response with it, but we definitely will be looking at more shows. They've had Vailima before, but they're surprised to see that it's sold in New Zealand. So it's kind of like showing us a real weakness in our distributing at the moment, that we can open up and expand into the more boutique areas. So we've had a lot of people around the city saying that, oh, they want to know where they can buy Vailima throughout most liquor stores. Around about 90% of all liquor stores in Auckland stock Vailima. And recently we've been approved for food stuff, so it should be hitting Pak'nSave and New World by next week. But the German history behind Vailima, how the Germans set up the brewery, then they kind of put two and two together to see where the taste comes from. And they like the taste? They love the taste. Especially with the new Pure, Vailima Pure. We've had a good response with it, but we definitely will be looking at more shows. They've had Vailima, but they're surprised. Ia, e fiafia e toe faatalofa atu i tatou polokalame i lenei itula afiafi, malo le onosai, malo le tauatai, faamalulu atu, ia, i se tasi la vaega o tatou polokalame na alualu taufetoi, Pei ona fai atu o na tua lava lea o tatou polokalame ia e fesootai ma faaonaponia e taimi alu alu ke le po le mafu le ua oso ia fa ko le malosi so le a pe ua ko le faalogo le mafu le tsunami ia talosia ai le alofa o le Atua. Ia ou te iloa e leai se tsunami ona oso ona o lea na puupuu ai taimi na luluina ai ia ma o lea faatalia foi salatau ia po o le a le malosi o tatou mafuie. Ae faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua toe maea lelei atu lava le mafuie ia i se tulaga malosi na faalogoina ia e leai se vaega o faapopoleina ai le atunuu. E fai sina toatele latou ua mafai ona mafuta mai. Faatalofa atu Pesi Tuala, David Lemisio, ia o lo o mafuta mai ia i Oklahoma, Amerika. Talofa David. Ia Viliamo Leului, malo brother, malo lava o lo o mafuta mai Brisbane. Ia o ia mai latou Koriseta To'o, talofa Koriseta, malo le soifua. Ia i lenei foi itula o le afiafi, Mautotasi Pati, ia malo lava le onosai i tiute o lo o feagai ai. Ia ma le loaloa o nai o tatou paaga o lo o mafuta mai, ia faatalofa atu lau polokalame i lenei itula o le afiafi. Malo Fresh Murray mo tatou news. Ia pei ona faafetai mai ai toatele o latou na o lo o mafuta mai i manaia o tatou news. Ia e momoli atu faamalulu atu lava i le tatou atunuu ia ona o se faaletonu foi o le tatou sound ia ona o masalo lava o le mafuie lea na oso lea ua isi mea pe ua lulu ai foi lele ia le lalolagi ia ma faaletonu atu ai le sound ia pei ona e faafofoga mai ai a ia ae o ai nei e tau fefe i le taimi na oso ai mafuie a. Leaga o fakali pe afaina ai le laptop. Ke ua pe e koe ma le power lulu vai a sina malosi. O le mea lea na ou nofo ai ma ou faalogologo i te i ua maimau taimi e alu ai tatou news a lava pe. O lea fai news a lea ua vaai atu o le a tau malu le tamaitai i lalo i lalo lea foi a E le falaai o leo. O lo o tau taumafa le tatou fai news. E le falaai o leo. O mea no mai e fai news. Faalogo pea le news aua te fefe e o se mafuie lava e olu faapole i ai se tau O le ala lau fuka pea Ana umi o whāturo, ua tau loa Ia wala. Tau loa Edinburgh. Tau loa masua ni me ola i ke E ala tātou se wati a, i tātou nofo i tātou news ia pe o le whalongolongo atu ai. Ia e news ina matautia, masalo o le mafuaaga o lea news. Ia ai ona o le manatua tātou ia au ana oso mo faalavelave i le talanoa se isi manao mea a ia afai ua tupu le sami ua le mafai ona tautala ni tagata latou ia a ua le ua e tautala ua masalo ia o le fasiga lena e a pe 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 saoaoti le nuu se tulou i mea la e oo i ai pe a iloa e vini faipule a ona o se tu le mafaufau se tulou ia le faafofogaaga a le atunuu. O ke ofu foi au ia pe faapea la e iloa o le faaletonu manava se tulou. Ia e alu fua i o le tagapalolo. Ae le sau e alu e tokafiti mo mo faafitauli. Ia o ke leai o ke iloa le mea o fuafuaina a. A o le mea sili ona ou lagona ai mafatia ona o si tamā pisinisi lea ke iloa lelei. Ia lea ua maumau ai le $2,000 leai ma se mea na aoga e oo ai se koloa se tasi. Ia aoga lana $2,000 ia ae soia ia. E sola lava le amio leaga e tuliloaina i mafatiaga ma puapuaga a le olaga pe le sese a lea. Faitaina se na upu ia ae ae faaeteete foi tatou o lo o faatau palolo. I kua suesue le siaki le palolo. Faamama lelei ma kili ai le mea ia tatou foi a faamama foi ia ia. Lo maka foi masalosalo tatou aemaise a ua fiafia vaega le ai ku palolo mai. Ia ua make ai lava lau mo la latou palolo a tele le sa palolo latou. Ia ae tulaga na e vaiusu, a sa foi ni vaiusu latou usu. Oh, ke iloa le mea sili mai. I ai se afioaga na lea ou te maitaua i totonu o Faamasinoga. E tau ai mo nuu ia o Vaimoso, Vaiusu, Vainoa, o i le atu Faleata ma isi lava nuu e le fuatasi. Ae soisoifoga le background. O tagata mai i ma o, a le ua mai faatauvalea afioaga. A, ia ae soia ia, ona o lea e a foi, e alaga papaaao ai e le mafai ona tau faapea, ia o le tagata o la e nofo ai i Vaimoso ae le o se Vaimoso, e le mafai. O le tagata o la e nofo i Vaiusu ae le o se Vaiusu, e le mafai. E tamau lava le nuu o la e o lo o aumau ai. Ia, o lea foi ua fai le faaiuga a alii ma faipule, ia, i le masina fou. Ia, lea ua fai e le tamaitiiti mimita, malo vale, le mafaufau se i tulou, A lea o le a tafi uma ese ai lava ma le aiga ma le nuu. A, o se tulaga lena e sili ona leaga o lea foi ituaiga faafitauli faapea pe a ono tulai mai, aua e le mafai ona nofonofo alii ma faipule. E fai lava le latou faaiuga tonu ma le sao. A. O le mea e malie, o faitau i le isi newspaper na, fai mai le tala a le aualii ia lea sa molia, mai na ala ona maliu le Saina lea, ona o lea sa i ai le latou uso laitiiti sa i ai, o le uso matua ia. Fai mai la ua maua e le Saina le ua o le alii lea ma kina ia ma taofiofi ai le fale. Lea na ala ai ona toe valaau mai le alii aualii le alii lea i si ona uso ia mai mai Fiola, Fiola, Fiola. Ia toe atu ai loa le aualii ia toatolu. Ia ma fasi loa le Saina ma Ale mau le Saina o la Ia, e, o le mea ia, o le oo pei ua tuai e le aualii o le Saina le mafua ai. E, e o fua, e ai se feau e aiga o fua e le, o le soliga la le Tulafono, o le soli Tulafono matuia mea na te le fale. O le gaoi ia le ua aafia ma le fasi tagata. Le isi mea na ai no fua loa fai mai ua tuai Saina, o Saina na taofia le latou uso lea. Taofia Saina, o la e ika le Saina faia le oso i luga o le pa, palepe le fale, gaoi le tupe, o ai la Saina le ita. Manao fua. Manao fua. Ia na la, e leai se mea, tusa po o a excuse, excuse ma isi mau mea, e leai se mea na ala ai ona o fua i le fale o le Saina latou ia ma gaoi le tupe a le Saina. Pe teu foi tupe Saina i le fale, e leai lava ma se feau lava e tasi e le fua ma o fua i totonu o le fale o Saina latou. Ia le fola ua fautuaina i Saina e o e teu latou tupe i le bank. Ae o se mea foi e tatau ona fai, e pule lava tagata i lana ia tupe. Ua ala ona fai nei. Ia ona o le tatou, tatou fanau ma tatou tamaiti o le tatou atunuu, malosi le gaoi. Ia, e ua oo lava ina maliu se Saina, e mafai, ia, e faamasi atu ai le agaga o le Atua i nai Saina, e moni lava e le malamalama nai Saina i le tatou gagana. Ia, ae o nai Saina i inei, talu ua tu mai nei, ma, o nai Saina nei e le o taugofie ai ia, taugofie tele lava vaega lea e tilotilo i ai, o le maua o galuega e tele, ae tilotilo i ai o le tele o galuega lea ua maua ona o Saina. Ia, o le o le a foi, le gata i lea o le tulaga foi lele i le taugofie ai o oloa pe le taua, ua mafai ai ona na i ai le competition la i tau o oloa. Aua e le mafai e le isi pisinisi ona tafili saunoa ai faapea, oi le pa la e au ia aua le isi faleoloa e soso mai i. Ae a tatou vaai ai ma le tau nei, ua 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 malosi loa le tau oloa. A, e tele o faleoloa aemaise lava faleoloa Saina, e tuli lava e nai o tatou tagata ona o le tau o oloa. Ia, e pei o tulaga na e toe faamalulu atu ai, ia ona o le faaletonu atu o le tatou sound, ia ona na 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 oso lava le mafuie, ia ae faaletonu lava le tatou sound. Ia masala na sa le pea lou finagalo, ia la a le afaina le lou finagalo, ia ona o le faaletonu o le tatou sound. Ae o le a tuu atu i tamaitai Fresh Murray, masalo ua lava le faatalanoaga i le mataupu, ia ona o le faaletonu o le tatou sound. Ae o le a tuu atu i tamaitai Fresh Murray faatalofa atu i le tatou company, ia ma pisinisi, ia ona faamuta atu ai le tatou polokalame ua fai ma sina noise foi lea o le sound lea e sau mai tua. E masalo ai o lo o aafiaga uma ia o le taimi lea na oso ai mafuie. Ia, ae o le agaga faafetai o le tuu ai i lalo nai o tatou pisinisi ma kamupani. Faafetai tele atu i le tatou Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo, ia, po o le STA, Samoa Tourism Authority, ia ona tuu mai pea o e lagolago i o tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Faatalofa atu i le Afioga ia Faamatulainu, Pulega ma lau faigaluega, faamalo lava, ia, le lagolago i mea lelei aua lava le mautinoa o lo o maua se Samoa lalelei. Faatalofa atu i le Pulega Malosiaga Tau Eletise, ia, le EPC, ia, i le latou foi galuega faifai pea i le aso ma le aso, e le o mafai ona ona muta le latou tautua, ia, ia mautinoa o lo o maua e Samoa se eletise saogalemu taimi uma, taimi uma o le aso, i afioaga uma i totonu o le atunuu e le gata i Upolu, Savaii, Manono ma Apolima. Faamalo le galulue EPC, faafetai mo lau lagolago i le tatou polokalame. Le gata i lea, ia, o le tatou Pivas Boutique, lagolago i tua o tatou talo i taaloga, faatalofa atu ai faletua ia Maria, Pulega ma lau faigaluega, malo lava le galulue, ia, le tautuaina o le atunuu, so o se ituaiga laei, ia, o le Pivas Boutique le tali mo'oi ina i Saleufi, faafesagai ma le Maali, ia, ma ina i Togafufua le vaega na i ai le kamupani vaalele a le Inter Island. Ia, faatalofa atu foi le tatou moatoga, ia, le Afioga ia Lealeu Tagamoa, aemaise le Pulega ma le aufaigaluega, malo lava le tautua atunuu e ala i la outou tautua faifaipea i le aso ma le aso i taavale totogi, faletalimalo, aemaise o le itu tau meaafale anagatā mo so o se tasi. Ia, e le gata i lea, faatalofa i le tatou Freight Plus, faamalo, toe faatalofa atu ai le Afioga ia Tuiloma, aemaise le Afioga i le sui usufono a Fomui, malo lava, aemaise le Pulega ma le aufaigaluega, malo le tautua atunuu, ia e ala i uta faamomoli, sa ua le mu toe vave, e le gata o tatou uta faamomoli mai vaalele, ia a o vaa lalo. Faasootai latou upega tafailagi, ia e te maua ai so se faamatalaga. Ia, ae le gata i lea le tatou vailima, ia, vailima o le ava lava a lou atunuu ma latou anavatau, faamanatu pea, ia, taumafa pulea i taimi uma, o lo o faia le latou pauma aoai i Aukilani, Niu Sila, taimi nei o patia faafaigaluega, ia faafesootai i luga o le Facebook page a le Vailima i te maua ai so se faamatalaga i lea foi a faapitoa i lenei foi vaitau o fiafiaga. Ia, ou te iloa, ia, o nisi na o tatou pisinisi ma kamupani, e pei ona tuutuu mai le tauau, e tatou te galulue faatasi, ia, i lenei foi itula o le afiafi, tatou polokalame faifaipea i lea aso ma le aso. Malo lava, ia, le agalelei, ia, ma le tuu mai pea le lagolago, ia, tatou polokalame faifaipea i lea aso ma le aso. Ia, o nisi na o tatou kamupani pisinisi, Mr. Lamo, faafetai atu, ia, i la outou lagolago. Talofa Rosemary mo tatou ia mo le faatalofa ma le faamalo foi i le tatou kamupani pisinisi. E faamalulu atu foi ia i le tatou polokalame nei afiafi ia ona o le faaletonu atu o le tatou sound ia pei ona e faafofoga mai ai. Ia talitonu ia le tatou polokalame i le aso a taeao ia o le a faalelei ai ia tulaga. Ia a tulaga ia mafue ia tausia ia e leai ni tatou uogi foi ia po o ni lapataiga i mafue ia tupu nei pei ona e vaavaai mai ai ua tau tau momoe e tamaitai o Mari ae tupu tatou news i Vai, vai. Ia, o le tulaga na e i ai le tatou polokalame i le aso a taeao. E toe toe faatasi mai i le aso a taeao. Ou te faamanatu pea ia te oe, ia e poto e ola ma e poto e te oti. Mai oe. Ioe, faatasi mai le aso a taeao, aua i te masolosolo faapena. A, ia tatou toe feiloai i le aso a taeao, pe aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae mo le taimi nei, ua faamanuia tele lava le Atua i toe fofoga o lo o feagai ma outou ma fea lava le atunuu alofa tele atu. God bless. Faasoifua ia. Le lata atu pese le mo outou uma mai mafuta mai. Ia, e i ai manuia o le manuia tele. E Mika Solaiete, ia matou tasi, ia ma Rosetta, ma latou uma lava ia mafuta mai tau polokalame ko le igoa Tosia. Ua Fuarasi, le Velenisio. Rosetta, Ia, Roy, Iamu, Leului, ia foi ia susuga ia Filipo Lolai. Petisa Moevao, Fono Faavae Magele, ia, ma Tui Limavalu, malo Tui, Paulo Tosi, alofa tele atu, faamanuiana atu ia te outou uma, faasoifua ia. Ooh, yeah, thank you, boy. Viva. Ooh, yeah. Boy.